batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa ono. Ruáingga hoóde híbare endilla gorí raiccé de, hono museum or maze, boro boro museum or maze, endilla maze Ruáingga hoóde híbare no sine de. Yá ki Europe ot ók, America ot ók, tarár policy mozin de asé, tará de asé, honodin de asé, Musolmanor dusto no. Kalottú óileyo kissú kissú de asé, tará giya táke. Amerikar maze Republican asé, Democrat asé, Congress or maze hono kissú Ruáinggar babote resolution gile only bana Ruáinggalla buli dine party de asé 100% vote de de. Ar duniyar maze hono koumore no de tará. Tará decóttolla dó no de. Hín hottú aiccé hoile Ruáinggar hottú sinne, er torfóttu sinne de, Doctor Wakaruddinor torfóttu. Te hín ek din dui din gorí, mehénnot goríyore ói fare de hotá no. Tarfor hétolla buli foila de asé ARU maze, ARU ze kissú Ruáinggare sini dibálla goijjé, hín de asé ARU goijjé de. Ar duniyar maze ARU ham kucícor zoriya, Doctor Wakaruddinor kucícor zoriya, ze añárar case de asé ICJ maze giyé. ICJ hoóde word íba, yá ki mui uddúa no fúnom honodin. To ICC hoiyóre fúinne, ICJ hoiyóre bicí maincé hoi no faitto. Híbar maze añárar case san zeén gorí giyé, Gambia ye de asté añárar case san ar héçe di faijjé. Híba de asté duniyar history maze foila bar óiye de. Foila bar. Zendilla niki añárar íbare exactly attuku goríyore e South Africa ye de asté Israel ore ainné. Ek kuçilla gorí copy goijjé de. Híba de asté foila cúta asé, hín har mehénnot, ARU hoiyóre uggúa OIC platform banai diyé de, e hínor ham. To híba to duniyar maze bekkúla soille, Ruáinggare sinai diyé, Ruáinggare sinné. Hé Ruáingga sinné de nam híba, Ruáingga sinné de weight híyan, Ruáinggare sinné de value híba. Hínore ze manúic niki 2017 maze Bangladecor maze aizagói hoijje 1 millionor uore, hínor héçe hín foóñsi no fare. Duniyai sinné bekkúla, híyanor faida gán de asté ore no foóñse. Kiyólla no foóñse de? Yián ki ARU maze gorí no zane de no foóñse de? Naki ARU maze accíl de bekkún gúnzai roiyé de, naki ARU no dóre de? Yián óiye de Bangladec gobornment. Maincé de asté bacá bacá óito, giya DG de asté, agor DG bas kemor maze beraito zai no fare, kemot no za. Dhakar maze CFM óiye de, giya maze, OIC conference óiye de, héçe ze niki personally mataiye Doctor Wakaruddinore, ze niki main speaker accíl, héttu uddúa kemor maze Bangladec íbare allow no gore, zaito no de. Kiyólla? Tarár policy íba. Hítara yián saiyé de, baáttu honokiye aiyóre kemor maze hono kissú advocacy policy no goron, hono Rohingya, hono organization. Híba de asté Bangladecor uggúa policy accíl, Sheikh Hasinar government or policy accíl. Policy bana hítarattú híyan accíl de, honnán baár decóttu aiyóre Rohingyalla buli hono kissú eçe no gorók. Kintu taráttu endilla policy no accíl de, añára Rohingya inore keén goijjum de, inore keén goríyore tará hókkan loi diyum de, taráttu ki gorí diya foré de, híyan gorí de, híyan no accíl policy. Taráttu bana uddúr accíl de, tará duniyai duniyai zaito, zaiyóre bana hoito de, añárattu edún manúic, añára héçe asé, añárar de asté environment hóraf ói zargói, añárattu on ói zargói, en ói zargói, añárar edún manúic inore falir, tarfor de asté, añárar de asté, añárar tuáñrattu kiyal gorá foribó, híyan hoito de. Ar Bangladecóttu añárar babot hono policy no accíl. Zodi ekkán dhákor dece policy no tákile, koum íba honódin kamiyab ói no fare. Kiyólla añára ekkán decór bútore táiyor, añára dec yíanor democracy saidde no. Añára ekkán decór bútore táiyor, dec yíanor maze añárar hók saidde. Añára zodi democracy saité óitam bóli, añára democracy sailé na, giya maze, giya 1988 or maze añára héte generation, añára bekkún húmati Rengunor maze university maze giya goijjí na, send-off giya goijjí na, ín añára bekkún democracy saidde, íba dase mor háliga hók saiyum de no. Híba maze óile decóttar húmati ham gorí fare. Zodi e decór bútore alok uggúa koum, híba zodi nizor hók tuaile, nizor hók híbare tuaiti, ar ekkán decór, dhákor decór, zeçé niki añára dec shelter loi hé decór giya lage, support lage. Zendilla niki Pakistane dase Kashmirore gorer. Fai na fai híyan, híyan ek hotá, kintu gorer. Zendilla niki ehón Siriyar maze zaiyóre dase tara, tarar hókkan tarar giyattu fai giyói, Turkir dhákottu Turkir dec no óito, yián honódin no óito. Moro Philippine maze tara ze autonomous faiyé, Malaysia no óito bóli honódin no óito. Southern Thailand or maze Thai Musolman ókkol asé, tara hók, tara giya Malaysia no óito bóli tara honódin no óito. Héndilla añárattú yó Bangladece no dile añárattú faite beci muckil. Ar ek hotá, héndilla Bangladece dibálla bóli añárattú yó gorí zana foribó. Morottú Philippine or maze Malaysia di de kiyólla tara yó gorí zainne, utarar ador tuaiyé. Mui tuáñre ador goríle tuñí more ador goríba de. Mui fúañijja tuaile, mottú age fúañijja dahái zana foribó, mui fúañijja gorim de yián tuáñr loi. Toi tuñí more goríba de. Mui tuáñr loi hotá hoile tuñí mor loi hotá hoiba de. Bala tuñí hotá hoór táile, mui hotá no hoile, ikká firi táile, hodin hoiba hotá. Etolla bóli ar zonor ador faibálla bóli nizottú ador dahái zana fore, nizottú ador gorí zana fore. Toi etolla bóli Bangladece hodún age hodún añárar hodún mouka diye. Di baade mouka hín daste añára goríyo no zani, añára daste hínore daste abuse goijjí. Toi añára goríbar somot de bana uggúa line loi giyé. Añára daste zaiyóre uggúa maille taille daste ói zaibo hén tare, kintu duniyair system mozin, yak Islamor system mozin, uggúa constitution táiyore, uggúa political giya táiyore, parliament táiyore, híbar uggúa amun táiyore héen gorí gora fore. Duniyair maze foila cúru constitution híba aiccé de Islamottu, añárar huzure ziba leikké Modinar maze ki nam hoó zani? Riyasate Modina. Híba daste first constitution daste civilized duniyair maze óiye de. Toi hínor maze hétolla bóli añárattú ehón nizor hók faite nizottú gorí zana foribó, nizor híyan nizottú mai zana foribó, nizor híyan nizottú aá foribó. Toi yá, ar añárar héçe daste geopolitics, añárar mamela híbar maze ek dhákottu óilde India, ziba niki hás gorí Modi government, beca beci ducmon, ar ó dhákottu daste China, ziba niki Arakan Army daste full support far. Sheikh Hasina tara Bangladecor government daste añárar uore sympathy táileyo, ze niki Modi government aiccíl, íba daste government Bangladec íba daste Indiar puppet hísabe sola óiye, ze dun niki añárar babote policy asé, ín daste bekkún Indiaye goittó de. Hétolla bóli daste añárar babote honó policy no aiccíl, Bangladece táileyo honódin dahái no fare, hétolla bóli añárar daste ei area héçe zaiyóre honó kessú establish ói no fare. Toi yá ekkán jinis añárattú daste honó dhoilla báikko ói aiccé, ziyán niki Sheikh Hasina government zaiyóre, ziba Doctor Yunusor interim government íba aiccé. Híba aiyóre añáralla daste ehón kessú rasta kúli aiccé. Añáralloi, ítaralloi, ei area loiyóre afosor maze endilla table or maze aiyóre dola no óileyo, añárattú daste communication beci kúla giyé íbar karone. Toi arekkán honódin Bangladecor history maze no de, ziba niki uggwá special Rohingyalla buli ham goríbolla buli ziba uggwá representative diye Doctor Khalilur Rahman. Híba yó, híbare de asté híyan asé first step. Toi Doctor Khalilur Rahman hoó de híba uggwá beci sincere bála manúic, kintu añárar babote beci héddur malumat asé de manúic no. Íba uggwá professor, íba uggwá de asté PhD holder, beci sincere manúic, kintu añárar babote experience nai. Híbare de asté añárattu approach gorí, guide gorí di zanon, añárar bútore hotá íbar bútore golai di zanon, híyan óite añárar zimma. Toi zodi ehón añára abar manúic híbare mui ezon zaiyóre dhoilla hoilé goi, ar uggwá party zaiyóre ar señçi ar ek dhoilla lekíle goi, ar uggwá hodún zaiyóre ar dhoilla lekíle goi, confuse ói zaibói. Te hétolla buli añáralla mouka aile, añárar mouka loi añárar hók fon, añárar mouka loi añára de asté loi zanon hín añárar uore hotá. Nizor hamore nizottú tíyaiyóre nizottú loi zana. Añára zodi héçe hoó de zaiyóre, ya already mamala cúru óiye hín. Foila uggwá hodún group giyé, student group hodún giyé, híbare de asté mui nize baze appointment bekkún loi diyum, cúndor gorí dol ói aiccé, híyanor de asté loi zaibálla buli, hítara aibár fúañti fúañti añárar hodún guideline diyé, toi mui eçe fottí zon international diaspora maze hotá hoó de, mui nize baze hotá hoiyum, ar uggwá fúañti zaibálla razi no, ar hodún fúañti giyé, zaiyóre hodún hotá hoiyé, dai aiccé, ya dui sair din bade ar hozzon zar. Toi hodún héçe hodún confusion óibo sammettú. Toi hétolla buli añárattu yián beci añárattu hoi no fari kiyólla añárar bútore híyan añára genetic buli hoó silsila héndilla de niki, añára ekkán jinis uore de asté beci weak point. Ekkán de asté añára ar zonottú gom laibálla buli mottú táit fare híyan banaiyóre hotá hoi. Uitattu ezzonottú gom lage fán. Híyan hákikot noóileyo gom hotá hoi. Ar ekkán jinis, añára honó dhoilla gorí sur goríyore ar zone hoi no fari fán goríyore mouka ekkán dekíle, híyan goríyore credit loibálla yián mor zoriya óiye de, yián mui faijjum de. Te hé jinis sanle de asté añárare beci damage gorer. Mani no fán gorí zaiyóre, honíkke hoi no fán zaiyóre, héndilla ham hínore ezzone gorí no fare. Ite ekkán goríbo, ite dhoilla goríbo, ite dhoilla goríbo, ite dhoilla, ite dhoilla goríbo, ek zagattú zaiyóre bekkún zaiyóre, end point ot zaiyóre bekkún óile to híyan kamiyab óito. To añára de asté bekkún ezzone goittó sai. Commander in chief ó mui, lorai gorín de yó mui, budget ó mui, president ó mui, collect gorín de yó mui, bekkún mui or uore gile last ot mui ói zagói. Ar honíkke no táke. Toi hétolla buli añárattu ehón beci zoruri de añárar koumottú mui ARU hísafe óileyo añárattu e Bangladecor mouka ziba aiccé, híbare de asté añára keéngorí estemal gorí faijjum, añára híbare keéngorí damage gorí no faijjum. Híbare estemal gorí zanono añárar uore hotá ehón, híbattú faida tulono añárar uore hotá. Añárar faida diyo, diyo asé, añárattú loi zana foredde. Toi híyan uore de asté, híyan óilde ehón mor sofor. Híbar uore mui sofor ibá niyóillam de. Añárattú zibá niki ehón faida loi faribár logó mouka asé, híba ficcá no zaiyóre, híba bái no zaiyóre, keéngorí añára híbare ekka giya gorí faijjum. Toi añárattú nize baze gorí faribár loi capacity, capability nai. Kiyólla añárattú, añára bicí endilla dil táileyo, mon táileyo, yá ki document nai, ikká tekká aza gorí no fari. Ze tarattú document táke, tarattú aste has harbar gorí aró bou fuain sala fore. Kiyólla añárattú uggwá solid foundation nai, zin niki modot gorí fare de, tuni dari gorí fella. To añára ham gorí de bekkún volunteer hísabe, nizor ham gorí baade baki time asé de hínore daste añára turamura di di. Héngorí aró ham no sole. Toi hamoré de asé hamor dóil gorí solibálla buli hondilla ówa foré, manúic dedicated hodún group uggúa manúic táka foré. Híin ek zagar maze ówa foré. Ehón añára ekzon New Yorkot, ekzon Los Angelesot, ekzon Londonot, ekzon Netherlandot, ekzon New Zealandot, ekzon Australiat, ekzonottú biín óile, ekzonottú raitor nicíto, ekzonottú duñr óile, ekzonottú ofisot zagói foré. Añárattú diasporat ham gorédde híinottú ekmatro dol óite to bout muckil. Toi hétolla ham mumkin asé, hétolla indi ham goittí, kiyólla añárar ham de asé cúñço nai, beci boro, beci challenging. Híin ek zagattú ówa foré. Ek zagattú óileyo, itarar ondilla maincóttu ówa foribó ham híin goríballa. Zetaráttu niki mon asé, dil asé, zetará niki híinor maze zaibogói, híinot zai táibogói. Ehón mouka faileyo, añárar Bormaye de asé, Moge de asé, toi tuáñra aizagói, tuáñra di félaiyum, tuáñra roigiyó héen goillé, mui nize baze to zaito nosaim, kiyólla mottú establish. Héndilla aró beca beci manúic tuáñra Mokka félai keéngorí zaim, Modina félai keéngorí zaim, nozaiba. Bana beraito zaim de héddur, óine? Beraito zaiyóre dada dine giyé saiyóre mui de Mokka zaitaim mui. Haram Corif félai hone zaibo? Modina Corif félai hone zaibo? Jiddar maze de asé raittar, sol hade héçe beach félai hone zaibo? Héçe beach hoçé faibo goi, Jiddar endilla, óine? Toi hétolla buli itaráre añárattú ehón promote gora foribó, zetará niki dháke asé, zetará niki yíantu haim óile mogor foóñsibo goi decór maze, zetará niki yar bútore aiccé, zetará niki aijjó de asé binna sóra gúmot turiyóre híkka saiyóre, mui de asé kétit zaim fáñlla, dilot asé, mui de asé duanot zaiyóre sar fata anim fáñlla, duan dhaki anim fáñlla. Toi hítar dil aijjó de asé, hé rututtu de asé manúic híin tuliyóre añárattú ham gora foribó. Ham híyan de asé añára age lóti báfi rakílam, ham híyan ola de asé mouka age no aiyé, toi mouka híyan diya aiccé. Mouka híyan ki buli hoilé, añárattú Bangladecor maze asé de kemor bútottu endilla uggúa team niyala foribó de. Héçe bútore de asé maramari dóradóri óileyo híin ói táke, añára insán, añára gollot deéri. Héçe de asé Mondhúla ibá Bosudingare húkula óibo, húkula de asé Mondhúla óibo, aikká ikká óibo, ikká óibo, híin táileyo. Héçe bútottu añára keéngorí uggúa team bani ariyóre tará team híbaye añárar hotá Rohingyar babote Bangladec loiyóre Bormar loi hotá hoódde hoilé añára héçe bútore no táiyóre tará añárar hotá hoilé tará añárar babote ki buzíbo? Añárar manúic héçe bútore táka foribó hotá hoódde maze. Aijjó de asé manúic híin no, itará no goré. UN e de asé Bormar loi hotá hoór, Bangladece Bormar loi hotá hoór tái tái. Héçe añára kiccú hoi no fari, ói baade fúni de. Añára endilla hotá hoi, héçe de asé añárar bútottu añárar táka foribó kiyólla añárare añára sini de. Añárare añára hoi fari de. Toi hétolla buli itará ehón Bangladecor government e dur foijjonto aiyé de ki añára 10,000 uggúa team loiyóre keéngoríyóre añára hondilla idea loi añára ki goillé keéngorí mumkin zai faijjum de. Toi héçe arek hotá ehón. Añára etó bosór muda thetala háiye, añárar damak mozin, buza mozin, añára uggúa team bani tákileyo, hoddin baade híba de asé báñgi zagói. Hétolla buli añárattú gom no lait fare, añárattú nefrot lait fare, añárattú ek kúci óit fare, añárare guide gore de ar uggúa team laibo fare. Hé team íba de asé añárar koumottú ói no faribo. Hodún manúic sincerely, Malaysian ók goi, Bangladeshi ók goi, Turkish ók goi, Middle Eastern ók goi, hodún manúic de asé ére guide gore de, endilla manúic táka foré. Te hétolla buli añárattú mouka híbar maze aiccé ehón, añára uggúa hodún manúic kemottú loiyóre international support híinoré keéngorí diyum, híba óilde mor sofor, híba maze mui Turkish loi hotá hoiyum, Riyador maze beci support goijjé, híba de asé Bangladecor ambassador loi hotá hoiyum, beci kúci óiyi. Tarfor Malaysia ambassador loi hotá hoiyum, hítara de asé híbare already Putrajaya maze tuli diyé, tarár approval lla buli, ar de asé ASEAN de, ehón Malaysia de ASEAN chairman, ar híbar babote de asé iya OIC maze meeting asé, goto haliya ziyán mor proposal híyan loiyóre gota haliya zibá OIC r Rohingyar special envoy asé Doctor Ibrahim Khairat, híte already Bangladecor maze proposal híyan loi Bangladecor government or loi. Ibrahim Khairat de asé 3 bosór age motto giyé, uggwá minister loi dó dahá goittó no de Bangladece, yá de asé gota haliya dahá óiye, tuáñra news ot deikkó no hoó zani, haliya de asé beri hoijje kemon za, añárattú bekkún hín step hín soler diya. Toi añára saidde ki uggwá viable, uggwá team, héçe de asé ulama ekram ókkol táibo, hás gorí añára de asé Bormar age ukatta goijjíla, mastor goijjíla manúic ókkol táa foribó, héçe añárattú de asé miyalafuain ó táka foribó, beçain ó táka foribó, héçe añárattú aró ki hoó noiya generation youth híba óiye hontiyar jinis, hítarattú táka foribó. Toi héen gorí óre hín, kintu añára hoitté galottú niyalaitté asan de, kintu híbar dór hostor jinis ar kiccú no táibo. Toi híba de asé ehón añárar ARU r híba, híbar ehón campaign, híbar ehón activity, añára híba gorí, híbar fúañti fúañti arekkán jinis, toi híba hín hoçé hone goríbo, DG de eçé bori, híba hone gorér hín. Hí ekkán hotá nai ni? Toi alhamdulillah, añára ekkán advocacy center buli hoiyóre Bangladecor maze saidde Rohingyar ham goríballa. Híba saidde becabeci deri óiye, kintu híba añára office ekkán kúlilam, híyan de asé ende understanding loi kúlilam de, kintu yá ekkán endilla ekkán mouka aiccé de goto 27 tarikor din January, January no, February. No, no, January 27 tarikor din añára ekkán Rohingya center goríballa officially approval faiyí Bangladecor maze. Añárar office Cox's Bazar maze asé main office, Dhakar maze de asé añárar liaison office. Office híyan or maze ehón añárar fúañti tuáñra bekkúne deikkó, Brigadier General Monzur, híbaye lead gorér, híbaye ehón noiya team uggwá hire goijjé. Toi híba híyan de asé opening ceremony óibo de e masor 27 tarikor maze Cox's Bazar maze, zibá niki triple RC, zibá niki refugee giya gore, hítara aibo, government or manúic ókkol aibo, híba de asé officially launch óibo de e masor 27 tarikor maze. Toi híbar torfóttu añára de asé manúic ókkol aste aste, aste aste select goríyore, híbare foila cúrut añára zaite ekkán jinis loi zaiyum, foila de asé, hondilla crime ókkolor hínore añára saiyum, hín crime hínore de asé añára government or share goríyore keéngorí gore hín goijjum, ar de asé human trafficking ot zaiyum, fúañti fúañti de asé añára advocacy new leadership héttu ainnum. Toi e jinis zibare gore híbare añára age kiyólla añára ekkán office ekkán goijjílam, kiyólla fail óiye buli hoile, añára de asé añárar koumor uore de asé saiyóre support goríballa buli goijjílam. Ibá de asé añárar koumor uottú no aiyér, kiyólla ibá de asé diyan dece de asé añárare support diye financially, ekkán de Switzerland ar ekkán de Canada. Tará government e diye de, ono héçe private e no, hítara nize waze saibo hínore, hítara nize waze audit goríbo, ki ór ki no ór. Toi híyan de asé añárattú 27 tarikot launch óibo. Baade, toi híyanor maze héttu añára zibá niki añárar team uggwá keéngorí óre añárar koumor maze ham goríballa, añárar koumor babote hotá hoiballa, zemon Bangladece Bormar loi hotá hoibo, Bangladece Sinar loi hotá hoibo, Bangladece oinno dec loi hotá hoibo, héçe de asé añárar manúic goríbo, kintu hín aite añárattú de asé manúic hín training diya foribó. Híinor training aibo, híin de asé héçe bútottu zibá niki añárar ibá mor sofor ibár maze, híin de asé oçé ham soler, ham soler de híinore mui oçé dec bidecor maze híanore buzai dom de. Mui oçé nize waze no zaiyóre, ódde hían héçe gorók, mottú hono héçe zaiyóre, mondu tíyaiyóre foto mariyóre dahái no forer, hían credit mottú luwa no forer, credit lodde hítara lok, zetará mehénnot goijjé hítara gorók, mui mor de asé yián de asé international, mui yián de asé buzai dom de. Ibá de asé mor sofor. Toi sofor ibár maze arekkán point asé, arekkán asé, zibá niki mottú mongolbar din OIC maze meeting óibo, híbar maze asé añárar ARU Congress. Maincé taré ARU de asé reform kiyólla no goré, ARU de Congress kiyólla no goré. Edin tuáñra deikkó de óibo, uggwá giyattu Turkir maze uggwá fore de fua. MS Aziz, ibá tuáñrar farar fáñlla. Tarfore hítara de asé uggwá gura fuain loiyaré de asé bacá beci uggwá campaign goijjíl. Toi yián ekká de onna fade ítara bekkúne de asé ARU re reform goilleyó, ARU re Congress mataileyó, ARU r executive ottu, ARU r RCC ttu, ADC ttu, híyanor bade power nai. Añára de asé bana request gorí fari de OIC re. Añárar ARU Congress goijjí de eto bosór ói giyé goi, héçe manúic ókkol bekkún buro ói giyé goi, furan ói giyé goi, ín manúic ín zoñot dóri giyé goi, manúic ín de asé hodún duniyaittú furai giyé goi, añárattú de asé ehón thaim aiccé, añárattú noiya Congress gorá forer, añárattú noiya blood ana forer, noiya young generation ana forer, tolla híyatolla buli, ibá de asé bout dine bosór ottu beci óiye request gán de asé submit goijjí de. Submit híyan de asé hítarattú amottu Rohingyalla buli 11 wán decor contact group buli óiyor 10 cán dec asé. Te hítarattú amottu giya aá fore, consensus aá fore. Ehón de asé OIC manúic ín de asé bekkún, añára híyan ottú aró bodda mamala ze niki Gazar mamala óiye, Palestine mamala óiye, hínolla buli de asé añára ham bekkún de asé giyóri. Ficcá fori giyé goi. Ficcá fori sai baade yó, yá de asé amottu dahá za de, kissú de asé añára uore giya, iyar hétolla buli special envoy uggwá di fathaiye, OIC Bangladecot, añáre mataiye, tura mura hotá hoibolla. Toi hínor babot de asé, ei Congress olla buli amottu lead gore de dec diyan. Bekkún hotá hoibo de Turkey ar de Malaysia. Toi hétolla buli Malaysiar ambassador loi dol óiye de héçe híyan óiye. Toi Turkir loi giya maze dahá goijjí Riyador híbat, amottu de asé Turkey amottu eriya mataiye. Eriya mataiye de íba Turkittú diyan mission. Ekká de óiye de embassy Riyadot híbat asé Saudi government loi gore de, ar ekká de embassy asé de, mission asé de Jiddar maze. Ziyán niki bana OIC lla buli. Toi hailla de asé ítara mataiye, híbat asé bana añára de asé Congress olla buli. Toi Congress ítara hoóñtti de óiyan hoi no fari, 3 mac bade óile óit fare, 6 mac bade óile óit fare, tarar ham loi tara goribo, kintu añárattú prepare táka foribo. Añárattú to 1 mac bade tuáñra goró en hoile, añárattú hoitam de háit uggwá, háit duwá organization hín hoçé. Hín ki? Hín óine no. Toi hín olode asé añárattú toiyar táka foribo. Ar zaga ókkol saá foribo, Saudi Arabor maze añárattú hodún manúic asé, hoto organization asé, ítarattú ki actively ki asé, ítara gorí fare de óine. Héndilla Bangladecottú asé, oinno dec, oinno dec asé, añárattú zodi elawa zatte óile tákle añárattú balance táka foribo. Ar zetará niki gorér, zodi añára ARU r member bana añára ARU r maze así héng hoibálla óile ham no óibo. Añára ARU member, añára ki, añárattú tinno manúic loi organization uggwá bainde, uggwá manúic loi bainde. Añára ARU member. Fohót daháibálla óile ARU r maze ar ham no óibo, ham goríbálla óile ARU r maze ham óibo de. Toi añára hínor de asé beci analyze goijjum. Analyze goijjum, analyze goríbálla añárattú team toiyar asé, incállah, hás gorí Bangladecor ibá advocacy center añára, ARU Rohingya Center buli hoi no di Bangladecor iyanore, bana, Rohingya Advocacy Center buli hoi di, kiyólla UN or báipi de, bana, yián de ARU hér kela añára zaitam, héng hoiyóre ham no, héng hoiyóre dinor maze no aiyé fán. Nizore nize bekkúnolla buli hoiyóre di di. Toi kintu ham gorí de añára, añára nam no tuaiyum, añára ham tuaiyum de. Toi hétolla buli e dinúa mamala zodi Bangladecor yián zodi Allah yián sói salamote tuáñra dua borte salto óite aile, OIC zodi ekka gori step loi añára Congress an óite aile, añára uggwá political team endilla uggwá bana foribo de, ze team e Arakan Army loi hotá hoó fare, hotá hoi fare fán. Ze team e Borma military loi hotá hoile hotá hoi fare fán. Ze team e niki NUG loi hotá hoile hotá hoi fare fán. Ze team e de asé OIC loi hotá hoile hotá hoi fare fán. Héndilla añárattú razi táka foribo. Ó DG ezonor ham no hín. DG ore zaibo, ore zaibo. Añárattú noiya generation ot hín táka foribo. Táka foitte hín de asé finance táke, finance hín añára nizor individual ham gorí de maincé diyóre gorí fare de ham no, hín hono decóttu gora foribo. Toi añárar ze advocacy center yiánolla ze niki ehón de asé pilot project hísabe diye, Yián pilot project hísabe añára zodi tarare dahái di fare de óile añára de asté Canada te, Switzerland te asté añárare modot gorí zaibo. Toi ek amottú hoóir hín de asté bekkún añárar uore hotá. Añára gorí zainle añára mumkin zai faijjum, añára gorí zai no faille añára amottú hoto bosór zaigói, añára dec hárai félaiyi, añára mundu hárai, busudan hárai félaiyi. Hín de asté bekkún Allah Taalar hukum óine. Toi añárare noiya gorí ore, añárar demakore, añárar ahálasore, añárar dilore, hín dui zaiyore amottú añára de asté hondilla gorí gorí zaiyore, yage sammettú añárar uggwá generation e añárattú cúndor gorí tái faribo na, héndilla óile óit fare. Moge de asté Arakan Army, añára hoi tara terrorist merrorist, tara zeddún sacrifice goijjé, kiyólla taralla tara gorédde óine. Hoddún Mog mori giyé goi. Hoddún Mog moijjé uottú plane e mari ore. Añárar manúic edún no more. Aijja ho bosór nula. Toi hítara hín hítara gorédde. Kintu hítara añárar uore ador asé na ador nai? Bormattú ador asé na ador nai? Kintu añárar faidalla buli añárattú zará estemal gorá fore, tará estemal gorá foribo, kintu añárattú estemal gorí zana foribo. Húda yián to hodún age de asté giya hodún, military hodún, daháiye tuáñra zaga tuáñrattú luwa foribo. Tuáñra de asté añára tuáñrar loi uggwá héen hoiyór hodún hú hú goijjé, nizolla nuksan aiccé. Toi hoddúr maincór loi ar tokkar loi gorór híno báfi zana foribo. Hétolla buli añárattú goitté step, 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 uggwá road map táka fore, uggwá structure táka fore, ar hínore keéngorí gorá fore, uggwá mission táka fore, mission íba ek zagat táka fore, íbattú dine raite de asté ham gorá fore. Toi osol ham goríbo de asté zetará niki kemot asé, zetará dhakor decót asé, hítara añára zimma óiye de, tará keén keén gorí gore, tarattú bol don, tarare de asté idea don, tarare connection don, baade añárar manúic ókkol Saudi Arab maze ói giyé goi, bacá Saudi Arab maze age lóti asé, Malaysia maze ói giyé goi, America t ói giyé goi, edi endilla endilla táka foribo de, kiyólla nizor feçore nizottú age bora fore, tarfor ar zonore di fare de. Nizor górore nizottú age sómala fore, tarfor dhakor górore sómalibo de. Hétolla buli edi Saudi Arab maze asé de, onorattú age edi asé de hínolla de asté beci báfa foribo, Bangladecót asé hín ottí aró. Malaysiat tó asé de ítarattú, Malaysiar ítarare age báfa foribo. Bangladecót asé de ítarattú aró. Unar báipe ói baade baki táke de híyan ore zaiba de. Kiyólla Bangladecót asé de ítaralla, ítara báfe. Héndilla Amerikat asé de ítara yó. Amerikat asé de ítara yó document lekí tekí loi ba táileyó, refugee hísabe gileyó, tarattú de asté beci beci challenges ókkol héçe asé. Hítarattú keéngorí tara fuain suain dóre hóraf ói no zagói fán, tara de asté mani, noiya generation fona tona fora fán, héndilla téndilla uggwá keén keén gorí goríbo, hín de asté ítarattú héndilla báfa uggwá táka foribo. Hín gorí baade oinno zonolla báfa foribo. Toi añárattú de asté añárar hálot mozin, zar zar part tete ói giyé goi, zar zalla tete báfi báfi ore, héttu niyole de hín de asté bekkún zodi ek zaga zaiye bála gin mafe goi, toi bekkúnolla faida óibo de héndilla ówa foribo. Toi añí de hotá de beci hoi félai mala, bekkún de asté tái tái giyé ói zagói. Toi hétolla buli añárattú ehón mission diyan, ekka de asté Bangladecor maze ze protest ehón solir híba loi, ar de asté híyanore ki soledde, híyanore de asté zetará niki añáralla beci ham gore, híyanore buzai don, buzai di baade añárar Congress o óiyore, ói faille, héttu de asté añárar noiya team aniyore, noiya DG aniyore, noiya blood ókkol aniyore, noiya youth ókkol aniyore, híine de asté e ziba niki Bangladecor maze, Saudi Arab ot, Malaysia ot ham ókkol gore, hítarar loi keéngorí ham gorí zai faribo, híyan de asté, mui híyanor muntu loiyore mor mission loiyore. Assalamu alaikum. Macállah. Bout hotá hoiye, añára daktar sáb.